Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapos makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapos maamuan ti publiko. Ti gusto ang kalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay yung programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga tingan ti aldaw ti amin sa pada papagayam 20 ti mabilang idi bulan ti Hunyo 2022. Idano na mo, wino may danong ka kayo, ti sabali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari abo ni pagayam yun ni Robert de la Cruz, kaduak ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, ti Technical Control, tapno may danon, ti Ramen Ken Saguday, ti programa tayo Damdamag ni Berto. Munang to pong hindi pagsasaritaan, dito pa nagsapatan ni Vice Presidente, Vice President-elect Sara Duterte, ken itibiyang nga po ti President-elect Ferdinand Marcos Jr. mamating agbanin nga nalaing nga Vice Presidente ni Sara Duterte Carpio, gagayem ken kamsat. Iti sa baling nga bangir, ada tinanayo na po nga sa gasot, sa nga puno na magasot, sa nga pulo ket dua nga kaso ti COVID-19 iti pagilyantay nga Pilipinas. Ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. kuna na may rumbeng nga may tultuloy ipan nakausar ti face mask gigiyem ken kamsat. Ken iti detingal daw, deti ti aldaw po nga pan nakabuangay ti syudad ti Lawag. Gagiyem kay kabsat tingkong ko natin yung Charter Day gagiyem kay kabsat ti panagbalin nga syudad ti Lawag City gagiyem kay kabsat na munganay dito apo wenno nasurot dito ng aldaw babayan iti maysa nga naputar alinteg iti pagpandayan linteg ti syudad ti Lawag nga ti author ket ti maysa nga idi nga kameng ti konseho ni apo Melvin de la Cuesta gagiyem kay kamsat. So badaanan nyo apo makainuman tayo ni apo Melvin de la Cuesta amen tayo ana digiti nagibasaran na para dito apo ket saan niya dito ngintap no mainformaran ti biyang ti digiti ububing ken sabsabali pa sikdan apo iti no kasano nga nabuangay ti syudad ti Lawag wenno nabukel ti syudad ti Lawag. Digiti napili tayo nga itampok tayo iti deto yung aldaw iti agmaysa nga oras sa panakaidanong karakayo ti programa tayo Damdamag ni Berto kasangwanan na po nga rugyante dito nga issues topicos itang aldaw pagyamanan tayo apo digiti naayat nga sponsors nga mangidandanon iti deto yung programa. Thank you very much iti Kalawagan Belisario Farm ijay Baris Besdingra Ilocos Norte babayan iti panangimaton da Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Jeanette Belisario. Kastapay, panagyaman tayo kay ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Erlinda Ferminhood, di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Kastapay, kay ni Hazel de la Cruz Alonzo, di Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Ni Carmela Walker, di San Diego, California, Estados Unidos. Ni Miss B Fiesta, di Honolulu, Hawaii, Ami Ancheta, di Stockton, California. Ni Mr. Jewel Centillas, manibo diti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Chris Siroma ken Mrs. Marisa de la Cruz Siroma, Iba Beach, Hawaii. Pagyaman tayo pa po ti Metro North Insurance and Security Agency para kadiri kasapulo niyo iti non-life insurance kaya nakastamit tayo na po kadiri government projects iti intero pagilian iserbi ka na kayo ti Metro North Insurance and Security Agency nga masarakan iti City Land Tower 2 Malate, Manila babayan ka ni Miss Dorothea de la Cruz. Kastapay, agyaman tayo ti CLG Store, iti Batak Road, paset ti Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte, babayin ka na Mr. Jaime Perdunyo, kaya ni Mrs. Celia Perdunyo. Thank you very much kaya ni Barangay Chairman Georgie Jimenez, iti Poblasyon, Burgos, Ilocos Norte. Thank you very much pa kaya ni Mr. Doreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Millie Esperito, iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much. Mr. Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Ni Mr. June Pariulen, Juanito Pariulen Jr., iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Franz Jose, iti South San Francisco, California.
ken ni Mr. Onofre Durupan iti Waianae, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos. Yan po, ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, Sauyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem tagtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto balipatan na pagtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komodar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan pare ti dito malipatan na panagraragsak ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga parti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo a lugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan narud kakailan padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show masarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, rugyan tayo na po. Di kita insagana tayo. Ngayon tayo pagsasaritaan. When kami danong ka na kayo tideto yung aldao, para iti damdamag ni Berto, gagihim kayong kabsat. Umuna amin na po, makainuman tayo live and exclusive ni dating kaming tisanggo niyang pandungsud po Melvin de la Cuesta. In line na po ka dito Charter Day celebration ti Lawag City. Okay na? Umuna tayo amin na po. Thank you very much po Melvin. Iti-edit mo agundaway nga makainuman da ka iti dito yung di aldaw iti programa tayo damdamag ni Berto. Naimbag, nagasat nga tinga ti aldaw mo apo Melvin de la Cuesta sir. Thank you. Ay kastamit ken ka apo Robert naimbag nga aldaw mo kastamit kablawan tayo digiti ka probinsyaan tayo nang rona digiti ka syudadan tayo nga garamrambak pa lang iti Charter Day.
itangal daw. Okay, sir, okay, para man iti informasyon ti kaadwan, especially kada iti agtutubong, hanya makamo, no, ana di kita nakaibasaran, dito panakadutok, dito yung aldaw, kas aldaw nga panakabuangay, ti syudad tayo alawag, Apo Melvin de la Cuesta, sir, please. Well, kaya tayo ako nga istoryaen kada iti agtutubo no kasano nga natakwatan tayo nga at datatta iti selebrasyon tayo ita nga aldaw nga rason mapay nga indeklarar manen ti Malacañang nga special non-working holiday itintero nga syudad ti Lawag. Ngamin na po itangal daw iti maika 50 ket 7 nga selebrasyon tayo ti Charter Day. Ngem idikalman iti talaga nga petsana ngem gaputa aldaw apo ti Domingo ti Malacañang inikkan na tayo pay nga Tagalawag tinananay nga panawen tapno no maselebraran tayo ti Charter Day ti Lawag City nga nagbalin nga syudad 50 ket 7 at awenen tinapalabas. Para kadagiti hampay nga makamo, Apo Robert, lalo kas param tatay, digiti apo nga agtutubo, kasapulan nga mamanda, ti kinapateg. Ken no kasano nga na takwatan tayo, dahito nga Charter Day, tayo iti syudad ti Lawag. Idi hantay pay nga kameng ti Sangguniang Panunsod, Apo Robert, madamdamag tayo di, nga adda selebrasyon ti Charter Day dagiti dadto mga syudad iti pagilian nga Pilipinas. Ket apay nga ta tilawag kunak syudad nga ibagbaga tayo awan ti selebrasyon nga mangangay iti tinawen. Hanakas ka dagiti dadto mga syudad kas ti Baguio, Dagupan, Cebu, Iloilo, ken dadto mapay nga syudad ti pagilian nga Pilipinas. Iso nga idi nagkantay ti Gundaway nga agkameng ti Sangguniang Panunsod, Apo Robert, we took the opportunity to conduct a research. Iso nga idi adda tayo ti konseho, dinambag tayo idi kadagiti natataingan nga kaming ti konseho no amuda iti eksakto nga daw apanag syudad ti Lawag. Ngem kuna dagiti natataingan nga kaming ti konseho nga kadwa tayo idi 1965 idi panawen ni Mayor Eulalio Siason. Dahil talatamit ti bagbagada idi Apo Robert awan met ti may provide da nga eksakto nga aldaw. Okay. Gapot napaay tayo kadakwada, nagdamag tayo iti secretary to di Sangguniang, no adda iti record iti Sangguniang, iti anyaman nga resolusyon when no ordinansa nga mabalin nga source of information nga mabalin nga pakaamuan tayo no kaano talaga iti panagsyudad ti Lawag. Ngem napaay temanen Apo Robert idi damagen tayo detoy iti sekretaryo ti Sangguniang Panunsod gapot ako na nakada tayo nga awan pulos sir iti makita kinagpayson na sir ket inrantak payen nga nagukag ngem talaga nga awan pulos ti maukagak kunana Apo Robert. Iso nga gapot na detoy pinadas tayo iti napan iti City Library ken Provincial Library ti probinsya tayo. Ket dinamag tayo kadagiti librarians tayo no adda record iti library iti anyaman nga gakat wenno paglintegan nga namagsyudad ti Lawag. Ngem kaskas di Apo Robert nga napaay tay manen. Ket gapot detoy pinanunod tayo nga no awan iti makambo pulos detoy nga napateg a paglintegan ti syudad ti Lawag. Sino nga rod iti agsukisok wenno sino nga rod ti aginteres nga mang sapol ti detoy nga paglintegan kuna tayo Apo Robert ket gapo iti interest tayo ti history iti probinsya tayo
nagboluntaryo tayo nga napan ni Jay Manila, tanam-namain tayo nga imposible nga awan ti paglintigan kuna tayo han la siguro amo daytoy iti agdama nga gobyerno ti syudad iso nga napanak di Manila inananusak ti napan ni Jay Senate of the Philippines Library awan lata napanak ni Jay Library ti House of Representatives si Jay Diliman Quezon City awan lata met Apo Robert idikwan napanak pa Jay National Museum nga pagsapatan ni Apo President-elect awan latamet hindi ko napanak ijay National Library ket adda siguro dito ikunat napanak ijay Pilipinya na section nakita ti uneg ti Pilipinya na section Apo Robert kasla imagine dito no sumrek ka kuma ijay National Food Authority agtotoon dagiti sinaksa ko nga bagas kasla kajay agtotoon dagiti libro nga kadkadaanan nga journals iti old Congress ti Pagilian nga Pilipinas. Ket rinubyak Apo Robert iti nagluklukid ti libro sigurado lakit di nga detoy nga paglintigan ket matakwatak between 1964 nga record ingana ti 1966 kuna ka Apo Robert ket patal daw ko Apo Robert nga nagsubli-subli nagmalmalem ijay kasla detay maupat agawid no awan ti mayawid tayong impormasyon ngem kaday di may ka upat nga daw ko Apo Robert iti malem aket limbag to tay tiragsak na po ta nalukib tayo iti may isang libro nga nakabasaan tayo ti Republic Act 4584 nga un-upgrading the city of Lawag Apo dahito yan ti paglintigan nga na magsyudad ti Lawag ko na tayo kalpasan iti adopegit iti nagpigpigis tayo nga parte ti libro Apo Robert no inikip mo digitay kadaanan nga pahina ti libro narukop da adapegit di kasla agas di gijay kasla na balsamar kunada tanong mapreserbar ket hindi nakita Apo Robert iti kopya ti Republic Act 4584 hanak nga nagpatingga sa jay inukag ko pa kasano iti pan naka presentar na dahito nga gakat sino dagiti congressman wenno agpampandelinteg nga nangi sponsor iti floor sino dagiti nagbotos kaano nga naaprobaran kaano nga naiyuli iti Senado tapnon maaprobaran met ti the same bill sadyay sino dagiti senador nga nagbotos sino ti presidente nga nang pirma anang petsa iti panagbalin daytoy nga paglintigan Apo Robert ket naalatay amin digijay nga impormasyon Apo Robert iso nga idi intawag tay di kin Apo Mayor Michael V. Fariñas daytoy nga natugtalan tayo kunana kada tayo pangaasim Apo Melvin mangyayawid ka man ti kopya dayta nga Republic Act kunana ket nagragragsak tayo Apo Robert nga nagawid ket dayta nga panagpamanila tayo ket insigida nga the following Monday nangangay na Apo Mayor idi ti staff meeting kadagiti department heads ti Lawag informing them daytoy research tayo nga paglintigan ket adu Apo ti maragsakan ay data gayam ti paglintigan data tek John 19 gayam 1965 John 19 gayam digiti ibagbaga digiti department heads ket anangarod ti suggestion mo Apo konsyal kada kanya kiti Apo Robert ket imbaga ka nga celebraron tengarod ko man ti John 19 tada ito gayam ti petsa nga panagkasangay ti syudad ti Lawag kuna Apo Robert iso nga de Disimaro nga John 19 idi 2006 narugyanan ti panaka celebrar dito nga charter day tayo no malagip mo Apo Robert at di panagpatayap ti balon di plaza kaya di marker nga nai pansadjay na imbitaran dagiti si Bibiyag Pelaeng nga dati nga konsyal ken digiti pamilya kaming ti pamilya digiti imuna nga city officials ti syudad ti Lawag ket paragsakan tayo ta aging gana ita
ite kalabes idikalman kunak ko ma Apo Robert na bigbig ti gobyerno ti syudad ti Lawag ti kinapateg dito nga research tayo. Okay. So, di ba parang kasulad namang mga ikoy di sir nga kadigitay pagadalan, especially elementary schools, maiadal dito or may informar kadigitay estudyante or pupils. So, paset di jay ti kalikagom or panaka-research yo, panakaduktalyo kadito nga aldaw, awan no di kalman, kas aldaw nga panakabuangay ti syudad ti Lawag, Apo Melvin. At nakastang nangigtay di nga gakat Apo Robert ken inlong-along tay pa iti konsyal tayo nga daytoy nga linaon ti Republic Act nga na magbalin a syudad ti Lawag ket masapol nga may yadal kadagiti agbasbasa iti elementarya ken high school iti syudad ti Lawag tapno amuda iti history da maadal dati history ti Cavite, Laguna, Manila, dadto mga nga probinsya iti pagilian tayo sa dida ka ammo ti history ti bukod nga lugar aket ahal nga napintas iso nga jaka mo Apo Robert no iti agdama ket mayad adal data nga paglintegan ta idi in request me iti DepEd nga dapat mayadal kadigiti estudyante daytoy nga paglintigan. Okay. Kas ng research ng duktal ng kutkot iti detoy nga kaaldawan ti pannakabuangay ti syudad ti Lawag, Apo Melvin, kasanot karirik nayo tatat even the national government ket ikandan ti importansya kasi tangal daw no may dikalman ti selebrasyon na ideklara kas non-working holiday for Lawag City gapo iti deti Charter Day when aldaw nga pan pagbalin nga syudad ti Lawag City. Kasanot karirik na ti maysa nga kaskada kayo nga nang research iti detoy, Apo Melvin. Maragsakan tayo unay Apo Robert daytoy nga panang big kang kanayon ti Malacanang tinawen dito nga celebraran tayon nga Charter Day celebration ket idi kalman maragsakan tayo ta naiyawat paket kada tayo ti certificate of recognition babe na mismo ken Apo Gobernador Gobernador Macho Marcos Manotok ken ni Apo Mayor Michael Marcos Kion iti sangwanan ti City Hall ket daytoy ti mangipakita nga ti na doktalan tayo nga paglintigan ket na pateg unay tat segon kin Apo Mayor ket it is playing a pivotal role kunana iti development ken progress ti syudad ti Lawag. At pagsasalita, Apo Robert, ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan kunana. So nga amok nga tilawag gapot moving forward temet iti panagturas na kasapulan tayo nga ammo tayo iti napalabas ti syudad tilawag tatno no ammo tang iplastar iti pasakbayan ket maragsakan tayo unay Apo Robert no pay Domingo idikalman talagang Charter Day tayo ngem ita dagiti Tagalawag amuda ken masapol nga amwente ko tunggal maysa nga lawagenyo no apay nga pesta opisyal itangal daw gapo ti lagip manen ti aldaw nga panag birthday ko na tayo panag birthday ti syudad ti Lawag ipatekte ko madeto ng aldaw daytoy ti aldaw nga panag syudad ti Lawag kakaiso na nga imuna nga syudad ti probinsya tayo nga Ilocos Norte maikadwa nga syudad iti Region 1 daytoy Lawag iso nga amin tayo ket agaragsak itang aldaw Apo Robert. Okay, lastly, kas nakaimatang kaditi kaputa imbitado kayo, naitad ka na kayo di certificate of recognition. Dati way, wagas ti pan nakaselebrar ti birthday or kaldawan ti pan nakabuangay ti syudad ti Lawag. Satisfied kayo, Apo Melvin, or mas nagargarbo kuma nga selebrasyon ti maipaay ti Lawag City, Apo Melvin, sir?
Well, Apo Robert, kinagpeson na nakaragragsak tayo na ita kadagiti previous celebrations, maimbitaran tayo laeng Apo Robert ken marecognizer tayo ngem itangataweng ket nakaawat tayo ti mismo nga deti certificate of recognition manipod iti gobyerno ti syudad ti Lawag. So, nga ibagati di kina po Mayor Michael kyon nga nagyaman tayo ta detoy pakalaglagay pagmet iti sakripisyo tayo ta detoy nga celebration kuna tayo ket na patig-una ito tunggal may isa nga Lawagenyo. So nga no nangig mo tay diskurso ni Apo Gobernador manutok idigalman Apo Robert, batang-bata pa ang Lawag City kunana 57 pa laeng. Hindi pa senior citizen kunana Apo Robert. So nga in commit na met ti bagbagi na ti provincial government ti Ilocos Norte ket sindadaan nga mang suporta itanyaman pay nga gakat nga pagdurasan ti syudad ti Lawag. Paglalalo kano digitay panakailawa digiti kalsada ti Lawag Apo Robert ket DJ Apo Robert tumokno sa dilangit Apo ti ragsak tayo iti panaka big ti gobyerno tayo detoy nagapanan tayo tabi digiti aslang mang tagtagibasit Apo Robert ti na-research tayo tanalakala kanumet na tag-research lalo ti computer i-search mo lang gunada rumaren ngem agpepeso Apo nalaka tag-research tatan ngem idi 2006 oray ag-research ka iti charter ti Lawag awan rumar iti computer Apo Robert jaka mo no apay unless no siguro itatan no i-search mo rumare nata inwar tayo di nga rimaren di nga information o record idi talagang nakapenpen jaka mo no apay anang rason jak ma imagine Apo Robert no apay nga nailimlembeng deta nga pagdindigan iti manunga dekada iti syudad ti Lawag taore digidi mun una nga city mayors ket handa mo daytoy nga aldaw. Okay. Thank you very much, sir. Itinted mo gundaway nga makainuman da ka iti detoy nga gundaway ket saludaran da ka kadetoy nga na aramidam pare ti syudad ti Lawag panaka ukag no anang aldaw at talaga nga nabuangay ti Lawag City. Malaksid no dapat iti ket mong ibati ka iti dumdumig go bubuya ka dateo. Go ahead Apo Melvin. Diyaman akmet Apo Robert ti panang interview kanyak detoy damdamak ni Berto. Tilang mainayon tayo Apo Robert detay ko panagboluntaryo tayo nga agtrabaho idi napanak Manila Apo Robert awan ti resolution wenno otoridad kung napan nag-research bukod ko nga bulisyon bukod ko nga kapampanutan bukod ko nga banog ti napan nag-research ta makita no awan ti agkuti sino pangarod ti makamonto daytoy nga napatig nga history ti Lawag City kunak ket adadanto man nga ignoranten ti masakbayan when ignoranten to di kita sumarsat no man nga kapututan no hantay nga maaman daytoy napatig nga pakistoryaan ti Lawag iso nga daytoy spirit of voluntarism kuma ti maipasagepsep ti tunggal maysa nga agnaed ti maysa nga lugar agal lalo di kita kameng ti gobyerno di kita opisyal when may padot gobyerno Apo Robert orehan ko mga naipakomit di dyan trabaho kadakwada no amuda nga napatig di dyan nga may sabanag ag voluntaryo da ko man nga ag trabaho wenno mang tapak mang takwat wenno mang lepas iti mesa nga banag dayta Apo Robert ag just ginak manen happy Charter Day Lawag City mabuhay tayong lahat. Okay, maraming salamat Apo Melvin de la Cuesta. Okay? Adto ito po pagsasaritaan ti Charter Day, kalpasan digitoy. Digiri ka iliw ako tahe when numakan. Intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Iserbida digiri sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bag silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat,
King, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay dito sa bali, ang lutong bahay, pakaramanan, kinaimas kay special, empanada. Nahanad, kaya kadalos ko panakay sa kanan ng ito yung masahan, Step Food Hub, Masaratan sa Barangay 16, Makaray Tapos Norte, Sangi, Irangkay. Steps Food Hub, Sindaran, nagserbi ka na ngayon, tinaanos ng Kurikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Adun diri nakapadas ken napnek tindo panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem nyo. Mangig ti awing ti baybay, kas tamit ten ti bakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adaan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adaan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, Masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatnutunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, tuloy apo ti damdamag ni Berto iti dating aldaw iti Lunes 20 ti babilang iti bulan ti Hunyo. So di diyan para kanyak amuyo apo dapat lang nga mayam mo kada itay inaudi itay agtutubo especially high school and elementary pupil no ana nga talaga kasano nga na natdutukan ti Hunyo 19 kas Charter Day ti Siyudad Tilawag. No Charter Day no kanam diti aldaw nga panakabuangay apo ti maysa nga lugar, especially siyudad, munisipyo, probinsya, gagayem ken kaamsat. Kas na ibasara po iti detoy duduuganen nga Akta Republika 8545 nga detoy ket na research naginteresan ani research ti dati nga kaming ti konseho nga ni Apo Melvin de la Cuesta nga nakainuman tayo iti detoy nga aldaw. Baka uri di kita mas natataingan ada pala di kita makamo kita niyo Apo di istorya ni Apo Melvin di kita nagmaymayor even sanggun niyang panlalawigan members gagiyem kabsat Congress Senate awan gagiyem kabsat awan ti makaibaga no kaano nga nabuangay no kaano ti aldaw nga panagbalin, tilawag, munisipyo, tilawag, kas syudad, gagayim ken kabsat. So, dapat nga may kanti importansya. Di jemet apo nga nagbalin na sakripisyo ti dati akong siyal, gagayim kabsat. Amo tayo, ni Apo Melvin ket nagkonsehal, but he is a native of Sarat. Nga miso ti nagka-interes
nga nangipaaya po ti importansya tapno ti kasta maduktalan gagayem ken kabsat matakwatan maamuan no kaano nga napagbalin nga syudad ti Lawag City. Amoy diri sabsabali nga lugar kas kadit mention na nga lugar nakagargarbo apo ti pan nakaselebrar ti aldaw nga pan nakabuangay da nga kas syudad gagayem ken kabsat ya. So nga DJ apo no pa adda diti kunana adda diti mangibagbaga nga i-search mo lang inta computer alis tulat ag research. Wado ka dagitoy, gaghiyem kay kabsat. Sorry to say, no ka dagitoy. Gaputa, adda nga ruden, pakaibasaran na. Addan na iparwar nga kasoy. Even the national government, apo, inikandan ti importansya dito. Kasi iti dito yung aldaw, nideklara nga holiday, iti syudad Tilawag, no pa idikalman ti selebrasyon, tapno maikan digiti Lawagenyos, digiti taga syudad Tilawag, ti naan-anay nga gundaway nga makipartisipar iti selebrasyon ti aldaw nga pan nakabukel ti Lawag akas syudad gigayem kay kamsat di ba 1965 so 57 years ago gigayem kamsat idita mapagbalin nga syudad ti Lawag gagayem kay kamsat kaunaan nga syudad iti entero a probinsya may kadwa iti Region 1 gagayem kay kamsat especially kada ito yung aldaw mayat tayman when numaditayo no pay adda Batak City nga may bagbagan nga may kadwa nga syudad dito yung probinsya tayo nga Ilocos Norte ti pay laeng Lawag City apo ti may baga nga sentro ti turismo o sentro ti komersyo and even tourism gagayem kay kamsat apong dumdum nga gagbuybuya kada tayo iti dating aldaw ti pay laeng Lawag ti sentro apo ti komersyo iti entero a probinsya ti Ilocos Norte and we have some agencies, national agencies no pay origin Batak adamit na po iti government agencies national nga napatakder dita Batak City but adu pay laeng nga po diti syudad ti Lawag gagayem ka sa surumbeng nga po nga para kanya ka rumbeng nga dito ket na maamuan tay amin nga taga syudad ti Lawag no dapat nga ipadamag tayo karitay umay makipagnaed transient tapnon amuda okay lang gagayem kabsat so deti siguro napintas nga mai pakamo apo iti biyang ti Department of Education tapnon iraman da apo kadigitay yadadal da kadigitay agadadal especially high school and elementary tapnon ammo apo digitay sumar saruno nga henerasyon wenno kapututan ni Lawagenyo no kaano nga nagbalin a syudad ti Lawag gagayem ken kamsat di mit lang ti importante di ammo tayo nga ikan ti importansya di mo kaano nga nagbalin nga Lawag City nagbalin nga syudad ti Lawag gagayem ken kamsat so nga congratulations ken ni Apo Melvin kunak nga rod kasano triknam nga itangket make ikan importansya deti bunga ti research mo wenno sakripisyom kunakit nakaragragsak kano especially nekana po iti certificate of recognition babaen ti city government hanlangan ni Apo Mayor tinangyawat iti detoy si matang Apo ti madaydayo a gobernador ti probinsya ti Ilocos Norte ni Apo no Gobernador Matthew Marcos Manutok together with the Honorable City Mayor Michael Marcos Kion gagayem ken kamsat. Okay, kasangmanan na pong itultuloy tayo itin sa gana tayong hindi pagsasaritaan pa iti dito yung programa tayo damdamag ni Berto kapagyaman ng tayo abo dito sumagadad ng sponsors tayo tapno may danon ti damdamag ni Berto ken ti programa tinapalabas thank you very much ken ni Mr. Onofre Durupan nga taga Wayanay ijay Hawaii ni Franz Jose ijay South San Francisco, California. Mr. June Juanito Fariulen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Mr. Wayne Rombawa ijay San Jose, California. Miss Meli Espirito manipada po ijay Eva Beach, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Barangay Chairman Jaime Barangay Chairman Juji Jimenez iti Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Thank you very much kada Mr. Jaime Perdonio ken Mrs. Celia Perdonio mangitmaton iti CLJ Store. Istora po pakagatangan iti nalaka nga presyo karite kasapulan iti uneg ti pagtengan.
Agyaman tayo pa iti Metro North Insurance and Security Agency, iti Cityland Tower 2, iti Malate, Manila, ang ipaaya po iti serbisyo para iti non-life insurance, kas iti comprehensive kan TPL, ken amin na requirements po para iti government projects iti entero Pagilian, iserbi ka na kayo ti Metro North Insurance and Security Agency, babaen iti panangimaton, ti agtagikwa ni Miss Dorocha de la Cruz. Pagyaman tayo pa ni Chris Roma ken ni Mrs. Marisa de la Cruz Roma, ijay Iba Beach, Hawaii. Mr. Jewel Centillas, thank you very much. Dita Lahaina, Maui, Hawaii. Ani Ancheta, Ami Ancheta di Stockton, California. Ni Miss B. Fiesta di Honolulu, Hawaii. Ni Carmela Walker di San Diego, California, Estados Unidos. Hazel de Alonso de la Cruz, Hazel de la Cruz Alonso, ijay Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Thank you very much. Kenka, Ma'am Erlinda Perminhood, di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kenkastape, ti Kalawagan, Belisario Farm, iti Baris Besdingras, Ilocos Norte, matmotanan ni Mr. Dado Belisario, ken ni Mrs. Jeanette Belisario. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken malakigayang tagtagikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, para iti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si Degi di Baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan, kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan, para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy. Ti damdamag ni Berto. Mabantay mita po iti COVID-19. Gagayim kayo kamsat, di ba? Masipsiputan na po ti pagilian tayo. Inline na po iti COVID-19 na. From June 16 up to June 31, ada iti lugar po nga nakamantener iti alert level 1 kas ti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Gagayim kay kamsat adu iti maamakidi amangan ta may panti alert level 2 ijay Metro Manila nga mabali na mangitunda po ti panagrigat ti adu nga tao, adu nga pamilya. Gagayim kay kamsat and even provinces apektado no Metro Manila apo ti medyo mapairutan na ti sitwasyon na ngem idi 16 in parwar apo ti IATF bamen ti Department of Health ti kaudyan nga datos gagayem kamsat nga nangitunda iti panagtalined ti National Capital Region kas adda ti alert level 1 pakairamana na po ti probinsya tay nga Ilocos Norte. Signan ti COVID-19 namuyo kadi nga naka-record ti Department of Health ti sang inne magasot sa kapulo ket nga barong kaso ti COVID-19 dati apo ket as of yesterday aldaw ti Domingo babayan na po ti Department of Health in parwar dati apo ti Department of Health daytoyen ti kangangatuan nga record apo ti COVID sipud Abril 3 nga naudi nga naiparwar nga datos idi baro nga bilang ti kaso gagayem kay kabsat duagasot siya mapulo ket talo dagiti nai-record manipod ti National Capital Region
Manipo diti dati apong imato iti 4,529 ti aktibo nga kaso ti COVID-19 nga nangitunday ti 3,696,264 dagiti naapektaran wenno kaso iti entero a pagilian sipud nang rugi apo iti nasao nga klase ti virus wenno sakita nga kimmapet ka dagiti tao. Napag nagtalined matapo ti 60,467 nga bilang dagiti natay gapo iti COVID dito pagilian na Pilipinas. Digitimet na laingan na po, imabot na po iti 3,631,268. Di po ti kaudyan nga record iti COVID-19. Gagayim ken kaabsat. So, may panggip po iti deto apo ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Imapela po iti biyang ti publiko nga itultuloy ti panakaayusar panagsuot ti face mask kadigiti when ken urayen ti sumarunong health protocols gigiyem kamsat no dantuman aseknan iti COVID-19. Dati nga apela iti publiko ket inaramid ti President-elect Kalpasan nga nagbalaga po ti Department of Health nga posible nga ngumato ket mapan iti severe wenno critical cases ti COVID-19 iti masungad nga bulan ti Agosto gapu iti kumapkapsot nga immunity manipod apo iti coronavirus vaccine ken pannakakisay ti minimum public health standards. Digiti minimum public health standards panagsuot iti face shield, panagsuot iti face mask, social distancing, pannakalimita rapo digitay tattao nga mapan ni kadagitay indoors together with outdoors gigiyem ken kamsat awan social distancing gigiyem kamsat isu nga ada ti pakaasi wenno apila ni Marcos nga masurot pelaing ti pannakayusar di face mask ken masurot apo wenno mauray digitay sumarunupay nga health standard para metlaeng nga po iti pannakaproteher ti tunggal maysa kadatayo. Inpeteng ti President-elect kasapulan niya may tuloy ti pannakasurot di health protocols tapno di kasta maliklikan ti sabali manen nga panagnato apo ti COVID-19 infections nga posible nga agbalin nga rason tapno ti kasta maabeng ti panagrecover ti pagilian wenno ekonomiya ti pagilian. Malaksi di dito kasapulan ko na napaya ti booster shots agaputa bimaba na po ti epekto digiti naibakuna kadatayo isong mapapigsa apo ti immunity para iti bagi ket detoy babaen iti booster shots. May palagip nga nangiparwar ti lokal nga gobyerno ti Cebu iti resolusyon may naidi optional nga panagsuot iti face mask. Dupay kasta tinasaw nga direktiba ket saan nga sinuportaran ni Presidente Rodrigo Duterte. Ayun so DJ gagiyem ken kabsat ti biyang ti President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga masapul apo nga maikan iti importansya pailaeng iti pannakausar ti face mask gagiyem ken kabsat iti detoy sitwasyon tayo may panggep iti COVID-19 ket urayan na po iti mabalin nga panakaipaay digitay anyapay apong alagaden gigiyem ken kamsat seknan ti panang proteher tayo iti biyang ti bagi tayo seknan iti COVID-19. May naigmet iti booster shot gigiyem ken kamsat di ba first dose, second dose, then the booster shot nga naitid kada tayon tatan gapo ka didi kabayag na napo I think 6 months laing nga po adan didi makita mga pagbabaan didi epekto or proteksyon nga ipapainaking ka in rekomenda apo ti may nga diputado dati ket ti diputado ti Iloilo nga ni diputado Janet Garin dati nga health secretary iti panangipaay ti second COVID-19 booster shots iti publiko dati ket gapo iti manarimaan nya panang sangsango tayo apo iti mabalin na pangta ti panagnato ti infeksyon segon keni Garin nga ti definition ti fully immunized ket rumbeng nga maawat ti primary
kenti may kadwa nga booster. Primary shots ken DJ may kadwa nga booster. Kinunapay ni Garin dating health secretary nga dito ket ipakpakita apo DJ ugali behavior ti COVID virus nga kasapulanen iti may katlong dose gigiyem ken kamtat. Iti report manipod ti National Vaccination Operation Center manipod di June 17 ada 70,005,247 when 77.78 di fully vaccinated. Imunan yan laluag ti vaccine expert nga ni Dr. Nina Gloriani nga maawan ti bisa ti COVID-19 isu nga kasapulan ti booster shots kasnayon nga proteksyon ti bagi dagiti tao. So ayun DJ gagiyem kay kamsat posible nga maikan tayo apo iti booster shot may kadwa nga booster shot wenno maikadwa nga booster shot gagiyem kamsat nayon diti bakuna tayo tapnon adada nga maproteheran ti bagi ti tao seknan iti COVID-19 so paliiwen tayo no kaano nga yuswat apo ti gobyerno ngem no yuswat ti gobyerno deto kayat nasawen sabali manen nga gastos gagiyem ken kamsat sabali manen nga pundo ti kasapulan tapnon ti kasta makagatang tayo apo kadagiti nga bakuna para kadatay amin nga Filipino apo nga kabumbo we have 70,005,247 nga nabakunaan dati po no percentage wise ti pagsasaritaan dagiti nabakunaan nga Filipino umabot laing nga po iti 77.78 so we have 22 up to 23% nga hampay nga fully vaccinated irintero a pagilya na Pilipinas nga mabalin nga dagitoy ket adada nga maapektaran no tango matumanin na po ti infeksyon iti pagilyan tayo Pilipinas. Ayon. Okay. Awanin na po tinabati may nga oras tayo para iti damdamag ni Berto. Dati nga rin na po ti pagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwak ni SK Chairman Maki Paulino Agustini ti Technical Control. Ibatimin ti natalinay nga aldaw ti Lunes tayo amin sa pada agyamang kamting panagbuya ken panagdingeg kari damag nga ni danong kada kayo iti programa Damdamag ni Berto. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alumar. Idintero ang inyan ken unay di balasi tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapos makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapos maamuan ti publiko ti gusto ang kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay ti programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Dagiti ka ililiw ako tayo when numakan. Intay amin rabanan, ijay Steps Food Hub. Isembina digit sumaganad. Kasti top silog, pork silog, long silog, bag silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Hasta pa digit sa bali, alutong bahay, pakarabanan, kinaimas kay special, empanada. Mahanad, kaya kadalos ko na kayo sa kanal ito yung makaan ni Steps Food Hub. Masarakan Barangay 16, Makaray Tapos Norte, Sangi, Irangkay. Steps Food Hub, sintaran yung serbi ka na kayo, tinaanos nagpalikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Diri na kapadas ken napnek tindo panagnaed ken panagpasyari ni Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti pipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pabilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay kas tamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik adaan da ka rin ti nalalawa nga cottages nga adaan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Calayab-Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatnutunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasay masugat. Tinapalabas. Balbaliw ko mablaw kami iti nagasat nga malem ti Lunes tay amin na sapada. Hunyo 20, 2022. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa kiti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnoy danon mi ti pakabuklan ti programa Tinapalabas. Awisan da kayo papagayam kakadanggay mi ti lasod ti maysa nga oras tapno hintay basa ti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag. Iridetingal daw mapantayo apo may kadwa nga panakaibasa o panakaituloy ang may basa ti surat ti pagayam tayo Lidor Vino. Nubay kasta kasangwanan nga ituloy tayo nga ibasa ti nga surat pagyamanan tayo di kitinayat ti sponsors tayo iti programa tayo Tinapalabas. Kalawagan, Belisario Farm, Media Bares Besdingra, Ilocos Norte. Thank you very much kada kayo, Mr. Dado Belisario and Mrs. Jeanette Belisario. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much ken ka Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Agyaman tayo kini Hazel de la Cruz Alonzo nga day Nevada, Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Thank you very much kini Carmela Walker iti San Diego, California. Ni Miss B Fiesta dita Honolulu, Hawaii.
Thank you very much, Ami Ancheta, dito Stockton, California. Ken ni Mr. Jewel Centillas, pagyamanan tayo nga DJ Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Chris si Roma, ken ni Mrs. Marisa de la Cruz si Roma, iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much. Thank you very much iti Metro North Insurance and Security Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2, Malate, Manila. Nga mangipaay kada iti serbisyo para iti non-life insurance, kasti comprehensive ken TPL, ken amin na requirements para iti government projects iti entero apagilian. Iserbi ka na kayo ti Metro North Insurance and Security Agency, babayan iti mangimatmaton ken nagtagi kwa Dorocha de la Cruz. Agyaman tayo pa di CLJ Store, edi Batak Road pa, paset ti Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte, kukwakin matmatunan, da Mr. Jaime Perdunyo ken Mrs. Celia Perdunyo. CLJ Store, nalakada iti presyo di iti Tagilako da. Kastapay ken ni Barangay Chairman Juji Jimenez, edi Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Mr. Loreto Tamayo, dita Waipahu, Hawaii. Ni Mili Espirito, iti Iba Beach, Hawaii. Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Thank you very much kay ni Juanito Fariulen Jr. Mueller, iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Franz Jose, iti South San Francisco, California. Kay ni Mr. Onofre Durupan, thank you very much, iti Wayanay, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Dahito yan tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksid iti data ijayadan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na inkalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
Kasangwanan, yan tayo ituloy ngay basa dito surat ni Pagayam tayo Lidor Vino. Kablawan tayo dito agbibuya kada tayo ni Mr. Vinny Rumbawa dito Estados Unidos. Ni Manang Aurelia Castillo iti Sarat, Ilocos Norte. Ni Helen Salamat ni JY Pahu, Hawaii. Thank you very much. Ito pa nagbibuyam Pagayam ko. Ni Liza Agulay dito Paway, Ilocos Norte. Ni Dema Paulino Agustin, ni Davin Jordan Frialde di Metro Manila, ni Daimler Kate, ni Dina Asidera Maltezo agbibuya kada tayo, ni Mama Maria Luisa Eusebio dita Sulsuna, ni Eloisa Guerrero, thank you very much, Rick Mara de la Cruz, ni Kasinsinko Onopre Durupan, Ejay Wayanay, Hawaii, ni Kaapo Kapitan Bangra Ranggol iti barangay Nagpatpatan, Sulsuna, Ilocos Norte. Thank you very much iti nagbubuya Apo Kapitan. Ni Marites Agustin, ni Arnel Ancheta ijay Italia, Mizelin Mendoza dita Banna, ni Mr. Hector Vitek iti Canada, ni Ma'am Fredes Quezada ijay Estados Unidos. Ken dito niya pagayam ko nga nabayagan niya di kam nagkita nga DJ probinsya ti Cagayan, Hill Paraiso. Kumusta kan my friend? Thank you very much ipa nagbibuya mi programa tayo tinapalabas. Ituloy tayo niya ibasa ti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat ni pagayam tayo Lidor Vino. Nakipagnaedak nga rod Manong Robert iti Apok Alakay nga ni Lulu Eusebio. Nupay nakidkid di tiriknak nga mangpanaw iti balaymi. Awan ti maaramidak kabsat. Diya ka muno sa dinno ti pangalak iti iluto ka kanek. Nupay ammo kalutwen ti kanek kastameten ti sidaek. Diya ka muno sa dinno ti pamataudak. Nagyamanak ken ni Lolo. Kaya di makadanon kami di balayda, sinangunak. Inarakop nak ti Apo Kalakay, kabsat ko. Nakakakaasi ti nagbanagam Apo. No saan ko mga nagbalin niya irresponsable di tinaganak ken ka. Ken saan na ka pinanawan ti inam. Saan mo ko mga sagrapin ti kastoy. Ngimbayam. Bayam ti ikarkarigata kiti nanumo nga kabaylak. Nasulnitan tinayadayo apang matigken ka. Nupay lakaya kon. Diyak maibtura kitain nga nabaybayang ka. Darakin lasag ko pa'y laing kentakin ka. Gaputa, anak ko ti amam. Ti amam nga may nga irresponsable. Ti amam nga di naman laam mo nga sa pulen ti pangbiag na kada kayo. Siya kung ti dumawat ti dispenser Apo. Sapay ko matamawatan na. Nagdumugak kabsat. Bayat niya agsarsarita ti Apo Kalakay. Tumtum na kiti kaunggak na kiti balikas na. Awan ti saan napudno ka di ti sarsaritain na. Pan nakabaybay kastamit ten kinay-responsable di kiti naganak. Ti amak, ti inak nga saan nga nakaano si tirigat nga nangitunday di papanaw na. Banag nga di gito'y ket amin nga kasla nakabingbingbing ken nakangisngisit aman to anang salukob kanya pagayam ko.
Basi ni Apo Dios, Manong Robert. Nagbalin niya na urnos, ti panagkabalemi, iti Apo Kalakay, ani Lolo Eusebio. Nariknak ti pamatig, kindungo na kanyak. Mamati ka man weno saan. No adda ti sang kabasit nga makan, nga maala na kariti papanan na. Yawid na deta. Yawid na deta kit sikan ti mangan. Merienda ko madeta iti napangkutim mulungan niya. Naglagda iti balay niya. Inbungon kon. Jack matil mo na nakko nga kanen deta. Saan ko nga may paramantin ka? So nga, kanin mo. Kunana nga umisisip. Pilitin nakto ti Apo Kalakay nga kanek. Kanyaman nga isang pit na nga taraon. Ket bayak nga kang kanek. Kanyaman nga makan. Umisisip nga mangbuy-buya kanyak. Mariknak anaragsak. Nga tumnek iti kaunggak, Manong Robert. Awan pa nagdudwa. Patpat genak ni Lulo. Well, ay ayatin na kunay. Ayat nga kasla di ko man narikna. Iribiyang datatang kininana. Well, ayat nga na ipaidam kanyak. Babaen kadagiti dadakkel ko kabsat ko. Naglabas di aldaw nga di napuputan. Saan ko nga naituloy pa iti panagadal ko? Adayon ti panunot ko ng agsubliak pa iti pagadalan. Ngamin kinun ko na kitinakem ko nga nagsubliak iti pagadalan. Sigurado nga mapilit ti Apo Kalakay. Nga mangiremedyo iti inaldawa balon ko. Wen kabsat. Maasyanak ni Lulo. Ngamin, mapanlaing magitrab-trabaho deto'y karidan nyaman niya mapatrabaho. Kang runaan na iti pagtatalunan. Amu na met basit ti mangsigit iti kawayan. Isu nga, adamit di mga ayab keng kuana nga agpaubra. Kang runaan na karigiti balbalay karidi agundaway nga saan pa'y nga sementado. Mapandag ripet iti panaw. Aglipit iti panaw. Nga isunto ti linong ti balay. Wenno saan. Agtidtid da iti kawayan. Agtalib. Kensab sa balipay nga nakaugalyan tayon nga Ilocano. Nga trabaho usar ti kawayan. Kadidi agundaway pagayam ko. Saan nga napuputan, Manong Robert? Aginem atawen ako ni ti sidong ti Apo Kalakay. Ti amak nagbalin meten nga banbanti kariri paggiinuman. May sa nga agbibiyag gaputa at daak meten iti sidong ti Apo Kalakay. Adda na minsan nga napangko sinarungkaran nga di man lapus nula kapupuot alas 3 iti madem. Inyuldag na ti bagina iti atid dugatugaw iti salas. Nakaturog nga kastauna iti linget na. Ngempulos nga di nakariing bayat ti kaaddak. Ti balay mi nga mapirpirsayen ti diding na. Agir-iro den kabsat. Dinapay nga malagdaan. Dinaldalusak ti panakasalas ti balay. Ngamin maasyanak met iti amak. Ngamin din tamalpas ko kabsat. Nagawid akmet lang iti ayan ni Lolo. Ngamin, kinitak ti kaldero awan na pulos ti naka nagyan. Awan met bagas iti pagbagasan. Kasano nga ro da mailutwak ti amak. Ken may sa uray no ilutwak. Jak masigurado no kanen na deto yun no saan. Ngamin ket amok nga napalalo manen iti bartek na. In padamag ko ken ni Lulo tinay matangak nga lang ati amak iti uneg ti balay mi. Nakapungtot deto. Ito naman minsan, saan ka na mapapan?
Ada dalay nga madalang ka ti sana na sayaat no, kasta ti makitkitam nga lang ti amam. Di mo makita nga jakpayan pa umayan dito eh. Jakkaya ta makita. Basol na no apay nga nagbaling ka kastoy. Nagbalin ka nga, sana nakatuloy ti panagadal. Kastamit ten iti, kasta nga sitwasyon mo. So nga, ento naman minsan lidor, saan mo nagamden ti mapan iti pagtengan nyo. Bayam nga ti amam ti umay ditoy no kailiw na ka, saan ket di nga sikat ti mapan. Balaag ti apo kalakay, nagdumugak kabsat ko gaputa, kasla jakmet maibtura di makita ti amak, ngamin sipud ka adda kiti sidong ni Lilo. Idilaing nga nakitak ni tatang, ti amak nga nupay responsable, kaililiw kumet, Manong Robert. Naglabas pa iti aldaw, bulan kentawen, Manong Robert. Agtawen akidin iti sangapulo kitinem, wen kabsat ko. Iriday di nga tawen ko, mariknak metten ti panagsalog ti pigsa ti apo kalakay. Wen kabsat. Dito'y nga nagpanunutak, kasano nga nga matulungak ti apo kalakay. Mariknak ket. Kumapsuten, lumakayen. Sana kasi din niya, umuli iti, tuktok ti, balay tapnon tigas na tumulong. Kanayon na nga ibaga nga, agtigirgirin ti suktutuod ken saksaka na, no umuli ti na nga to. Masapul na subadakmet din, panangipatig ni Lilo kanya. Masapul nga itatag salugan ti pigsana. Siyakmet din di bang tarabay ken mang tarakin ken ko ana. Ngim sa dinno ti papanak. Sa dinno ti pagsapulak. Sa dinno ti pangalaak iti. Iduol ko iti apo kalakay nga nang ipaay ti pamatik kanyak. Pangaasim Diyos ko. Tulungan ako ma. Karkararag ko, Manong Robert. Gapoy di kalikagum ko nga makapataod, edi agserbi kada kami ken ni Lulo. Amin met nga klase ti trabaho kabsat ket sinirek ko. Kas kuma ti mapan, panaggaik wenno panagdalos kariti pagraepan. Panagtabtab iti tambak, panakisik ka, panakiraep, ken sabsabali pay. Mariknan ti panakauram ti kudil ko. Gapoy ti panangigubet ko nga makitigget. Wenno makiulong ko nada. Ngimkaskas di kabsat nga saan na makaumanay. Nupay dududwa kami laeng iti apo kalakay. Ngamin adda iti maintenance. Iti may isang alakay nga kaskeng kuana. Masansanen ti panaguyuyek. Keng kastamit ten panakarikna na iti panagsaksakit ti bagbagina. Nudaduma kabsat, kidawin na nga, yuragaa kiti, naima sa makan. Arara paapen na kano, digiti, naima sa masila. Dita nga malaglagip ko no nga adda digiti papanan na. No adda digiti mapan na pakitrabahuan. Yawid na digiti makan. Keti pakan na kanyak imbes nga kanin na, iti papanan na. Wenno nakaalaan na karigito nga taraon, wenno putahe. Kinuna kiti bagik, Lidor Vino, urasin niya subadam, tinapukaw pigsa, ti tao nga nang ipatigkin ka. Urasin nga itdem ti responsibilidad, wenno ibaklay mo ti responsibilidad, para kinilolo. Dagita digiti agay ayam iti panunot ko kabsat,
wenno karit ko iti bagik. Ngaman niya ti aramidek. Saan niyo umanay ti matigtiggedak kapsat? Tapnon ti kasta agtultuloy nga dagserbi kada kami. Agingga nga itinaminsan nga aldaw, inawis nak ti maysa nga pagayam ko. Nga mapankam kami iti tiyendaan, mapang kami agkargador. Tapnon ti kasta adda inaldaw nga pagsapulan ni. Iti muna gundaway pinadas ko ti simurot kabsa. Wen pagayam ko. Simurutak ket timulungak nga nagbali na kargador. Nupay awan ti kagamitak. Baklayek wenno susuonek. Digiti linagang anateng. Kinarton nga tagilako. Ket iserrek ko ida ti tiyendaan. Ngemiliag ngay pagayam ko kagura da kami digiti orihinal a kargador. Wen kabsa. Agingga nga iti maysa nga bigat nga isasalog mi manen iti pagayam ko. Sinabat na kami ti maysa kadigiti kargador. Ket kasto iti balikas na. Saan kon nga kayat nga makita ti panagrup-rupa yu iti tiyendaan? Saan nga da kayo ti mangagaw iti pagbiagan mi? Amuyo nga da ti organisasyon mi. Ngem basta dati may kayo dito. Balaag na kada kami. Gaputa saan kami asumungbat immasideg kanyak. Pinunggusnak deto'y pagayam ko. Pinunggusnak sanak indurun-duron, agingga nga naparusisiak. Saan paylay nga napnek, may nakbinangon ket pinagalabat na titungpa, iti mismo nga rupak. Anyan nga kaslapan nakapleng ko pagayam ko. Kasla nagpingki ti nagkitaa kiti dedi nga panang tungpa, ti may sa kariti kargador ti tiyendaan kanyak. Agingga nga napagkalmak tirik na. Inasitgak deto'y kabsat ket dita nga namindwa nga dinanog ko ti rupa na. Inpamitlok ket ti rusok na ti tinamaak. Agingga nga imay immasideg di kakadwana nga nakadado. Ditan kabsat nga naalak tinagbuteng. Wen manong Robert. Naalak tinagbuteng ket nagtartarayak. Kinamatdak niyam talaga nga saan da nga nakabalinan ti pigges ko. Isu nga na idayawak dahil mang kamkamat kanya. Edi sumangpeta kini balay mi kini Lolo Sebio. Nakagatang kakadi ti linugaw. Ar-ara paapek unay ti lugaw nga kaninanak ko. Kinunana, saan ka nakasungbat? Inulit na nga, dinamag no nakagata nga kiti lugaw. Kasla kayat ko hindi ti mairitang iming gawid ko tiriknak. Saan lulo? Saan ka nakagatang? Taapay, di medaya kunam nga. Mayat tinastrikan nyo nga trabaho iti gayem mo nga kargador dito tiyendaan. Balikas na. Mayat hindi daw mo lulo. Mayat hindi duwang aldaw. Ngem, paritan da kami metin di dati akargador. Kaya napagdaksan, dinangranak pa iti may sakadakwada. Tinungpanak lulo. Pinagalabat na tirupak. Ay kasta nagdakisin. Alasangkan to nga mapapanin. Sangkan to nga mapapanin ang mga nuisupay ti pagkaisagsag makam. Baya mapukta, karkarigatak ti mapantumulong ka di makabali na katrabaho, tapno matulungan ka. Pasensya ka kumano saan ako na makapanlo ka kasti dati ta. Kilkilin nakmetin to uyek ko kin. No daduma na ut-ut di tultulang ko. Agan anus ka kumapok. Di ka madanagan lulo. Mangsapo lang kita sa wali nga mabaling ko nga pamataudan tapno dagserbi ka data. Di ka madanagan. Magatang kung tumatlaeng tilugaw nga kalikago mo ang kanin. Ikariking ka deta lulo.
Kasangwanan nga ituloy tayo nga ibasa dati surat ni Pagayam Teolidor Vino. Pagyamanan tayo di dinayat nga sponsor si programa tayo Tinapalabas. Thank you very much kini Mr. Onofre Durupan iti Waianae, Hawaii. Ni Franz Jose iti South San Francisco, California. Pagyamanan tayo pa ni Mr. Juanito Fariulen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Mr. Wayne Rumbawa iti San Jose, California. Ni Mili Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much kini Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Barangay Chairman Judy Jimenez iti Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Thank you very much kana Mr. Jaime Perdunyo kani Mrs. Celia Perdunyo agtagi ko iti CLJ Store iti Batak Road, Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte. Pakagatangan kada iti produkto nga nalalaka nga kasapulan iti uneg ti pagtaengan. Kasta pa iti panagyaman tayo iti Metro North Insurance and Surety Agency nga mangi tulong kada kayo para iti panakaipaay iti comprehensive kan TPL para iti non-life insurance kan amin nga kasapulan para iti government projects iti entero pagilyan. Ti Metro North Insurance and Surety Agency ket kukay ni matunan ni Miss Dorocha de la Cruz nga da iti Cityland Tower 2, Malate, Manila. Thank you very much kada Chris si Roma ken ni Marisa de la Cruz si Roma iti Iba Beach, Hawaii. Kasta pa iti panagyaman tayo ken ni Mr. Jewel Centillas manipod iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Ami Ancheta iti Stockton, California. Miss B. Fiesta di Waipahu, Hawaii. Ni Carmela Walker iti San Diego, California. Hazel de la Cruz Alonzo iti Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Thank you very much ken ni Erlinda Ferminhu iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you pa ken ni Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Kastamit din di panagyaman tayo iti Kalawagan Belisario Farm. Ngay kukwa da Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Janet Belisario. Masarakan iti Barisbes Dingras, Ilocos Norte. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem tagtegikwa ken di dagserbi kada kayo umno a lugar para iti dinto palipatan na pagtitipon gaputa sidegi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komodar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti Barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Dagiti ka ililiw ako tayo when lumakan. Intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Isang bina digit sumaganad. Kasti top silog, pork silog, long silog, bag silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kasta pa dito sa bali, alutong bahay, pakaramanan, kinaimas kay special, empanada. Nahanad, kaya nadalos ka na kayo sa kanan ito yung makaan ni Steps Food Hub. Masarakan sa Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, Sangin, Irangkay. Steps Food Hub, sintaran, nagserbi ka na kayo, tinaanos ng Tulikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Adun diri nakapadas ken napnek tindo panagned ken panagpasyari di Prexon's Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pabilyayo pakairamanan gagiyem nyo. Mangig ti awing ti baybay kastamit ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik adan da ka rin tinalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Prexon's Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat.
Prexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Nagbali na riribuk kanyak no sa dinno ti pamataudak para iti pa nang iserbik iti apo kalakay. Kaspaset ti pa nagsubad ko Manong Robert. Data ti kan kanayon nga buriburo ko. Umapapalak ka rin nagbali na kapatadak gapotay sudakit. Mangisursuron. Adan inhinyero. Ada pa yun di kiti na pa ni Jebalasyo tao. Adamit ten di kiti nagasawa ngit. Nagbalinda nga naragsak. Adandan ti may baga nga sanikwa. Idinto nga siyak. Awan. Awan kabsat ko. Agingga nga nagbalin nga dakila parikot ko ti pamataudan. May isa nga malim imay ti gayem ko nga nangawis kanya kidingag kargador. Lidor. No kayat mo adda ti Jaya kanya. Anya dito nga Jaya. Ada nang Jaya kanya nga sumurot ta kaditi grupo nga mapanagpaspasugal. Ti kano trabaho da Jay. Aglako ta. Sigarilyo, balot, kensab sa malipay. Pasit ka nung aminin DJ ti kontrata, di pa nang kontrata da kaditi nakamansayagan na tayo. Kaya't mo tadwata. Manumet ti sweldo ta. Kinunak. Di isusurot ko akit. Inikandak ti dua gasot. Kami di may kadwa kaputa dakkel ti kita. Inikandak iti talo gasot. Basit ka na do ti malakwam. Nulakit di mayat ti kita ti bangka. When numayat ti kita iti panagpatong. Adated dakin ka. Staya. O sige, isurot naktuman ito no, rabi nga rod. Sa dinoy at ipapananta, di talaeng bangi ra barangay. At dami natay di takit. Inarkila di kita agpaspasugan. So nga, isot ipapanak. May kano kayat mo? O sige, dagasin kanto nga rod di balayo ta. Mapanta, anyang amin ti oras. Alas 6 sakit dapat at data sa giant plastar ta dagiti mailako. Ken tumulong ta nga mangiplastar ka dagiti lamisaan na pagsusugalan. Amum no daduma ka. Pasaray talo alamisaan. Wenukpat nga alamisaan. Sa bali ti Tong H, sa bali ti Lucky 9, dape majong. Kit pagkitaan kano amin digiti agpaspasugal deta. Ingkarit na. Isungay di day di nga malim sinapak ti nagrubwat pagayam ko. Hindi makita nak ti apo kalakay nga grubrubwat. Lidor, sa dino ti papanamkit. Duman ni nagsipnget. Di tapay na nga. Kwalulo. Inawis nak ti gayem ko nga mapang kami kamno tumulong iti. Basta. Da pa nami nga tulungan kit tangdanan da kami. Kit hapay nga rabi. Wen rabi nga minti pan nakasapul day ti tao lulo. Manghang kayon tulatan. Adan tinalutok nga sidain ken inapoy. Tinto panganan nyo. Ipan yung tulatan iti bangkira ta inawak to no sumang petak. Sang nyo to niyan inawan. Ngem kaluban nyo digiti sobrayo nga mangan. Sige. Agan anad ka nga ruda. Kinunana. Wen lulo. Agi amanak. Ditan nga dinerdaras kon tirimwari ti balay. Wen iti kaddak iti kalsada tinalyaw ko ti pagtenan. Nga pagiyanak. Diyos ko. Tarabayam ko man ni lulo nga agmemesa. Di mo ko maipalubos Diyos ko nga. Sumruti. Asmana. Pangasim Diyos ko. Kinunak. Ket intaringting kon tinagnay ti kalsada tapno dagasek
tigayem ko Manong Robert. Irigad dami tinagminatay si Mangpet ngagpaiso digiti agpasugal. Kenadda digiti imetda nga tagilako. Kang ruraan ti sigarilyo, balot. Kenadda pay gayam serbesa ken arak. Inyam amunak ti gayem ko iti makanawan ti agpaspasugal. Sir, ni Lidorvino. Kaya't ko nga kahit na ti sumrek when tumulong. O sige. Isungarod ti pagbantayem dito ita. Sikat ti mapangkadag iti lamisaan ha. Ten masapul nga amuyo ti amom ti mang presyo iti may salda. Lalo iti motor. Sano na nga nangayna. No adda ti gisalda pagunyan daklay iti lugan. Kay turog ko sa jay. Ngem sano na nga nangina? Wen? Kinuna ti lalaki. Wen sir, sungbat ti gayem ko. O sige, sikati aglako iti sigarilyo ken balot ha, pakiramanan di kiti arak. Masapul nga mong ti presyo, 15 pesos ti balot. Timet sigarilyo, no rumabiin, 7 ti may isang stick. Orean niya ang klase ti sigarilyo. Ken ti beer, ken gin. Adda nakasurat nga presyo dati ta. Bantayam dito nga kurong-kurong ta dito ti pagalaam ka diti lako. San mo nga panpanawan wen? Ado diti naluko iti kasto nga pagsusubalan. Bagkaten dati arak wenno diti lako makabuka. Pasukatan da ken kadeta. Wenno di da kaswelduan kiti karom naman ti dagop ti napukaw. Pamasingged kanyak ti gayem ko. Nagtungtong edaklat tano pay kaslag bubutengak kadigiti bagbagana. Amangan pagayam ko ta matakawanak. Kitsanda kaswelduan wenno pagbayaden dakbay. Nupay kasta gapu iti ayat ko nga dati sa pulek iti dedi nga rabi. Pinukaw ko ti danag ko, Manong Robert. Ket inkari iti bagik. Nga ramidek di insuro ti gayem ko. Kabalinam deta Lidorvino. Kabalinam. Saan ka nga agdanag? Patangkinim ti bagim para iti pamataudam. Tapnod de serbim ken nilulog. Kinunak iti panunot ko, Manong Robert. Nagbalin nga naannayas ti munang rabi nga kaaddak iti nasao nga pagsapulan. Tinangdanan na ti makannawan ti agpaspasugal. Ilitan lugas uta pisos pagayam ko. Wen kapsat. Napalalo aragsak ko nga nagawid no pay kasla akla maitay tayok gapu iti puyat. Saan na ka naruam iti puyat pagayam ko? Wen nakapsut ti bagi kiti dedi agundaway. Bayat ti panpanagnak nga agawid na sarununak ti nakamotorsiklo nga aglakoy ti pandesal. Sinadak detoy ket gimatangak. Gimatang iti pandesal takayat ko nga da sa rabwing kanyak ti apo kalakay. Idi makagatangak pinaspasak pay tinagna. Adayuak pay ti balay pagayam ko idi mangig kun ti panaguyuyek ni Lolo Sebio. Sigurado lakit di nga inatake manen ti uyek wenno asmana. Dagdago sa kuno dinardaras ko nga inlukat ti ridaw gaputawom met iti serrana wenno lakna. Napanak ngayon sigide ti pagdiddaan ti apo kalakay. Ape aya, aguyek kayo manen. Kasta unay man nga uyek yon. Kinunak, uwing nga rod. Itayak pa'y alas 2 nga aguyek anak mo. Oh, kumusta ti napanamapay nga nagpatpat nagkamit din? Saludsud na. Talagang kasdya ti trabaho mi lolo. Oh, may kayo gayam di timplaan kayo ti kape. Gimata nga kiti pandesal ta.
Napyala nga, pamidpid tayo. Kinunak. Napanag iti kusina kabsat ng timpla ak iti kape. Kape ken asukar. Awan ti gatas na. Saggaysa kami nga tasa ken ni Lolo no painarne ka nagkapkape ti minatayan. Ngem ket ko nga danggayan ti apo kalakay. Inyawat ko ti maysa nga pandesal. Oh, ikape yo. Gimata kita iti nang kasaruno kanya nga aglako. Maragragsa ka na ka makakit-kita kabsat ko. Iti panpanangan ni Lolo. Iti maibus na ti maysa nga isaw-saw-saw na iti kape, inikak man yan iti maysa. O sige, mahang kayo laeng. Di tapagayam ko nga nalagip ko, dagiti kalman, day di napalabas. Nga isuti mangijaya kanya kiti taraon, ket matmatmatan na kamangan. Naragsak ti rupa na nga mangmatmatmat kanyak. Ngem nagbalikta din ti sitwasyon manong Robert. Siya kun ti maragragsaka na makakitkita, iti panpanangan ti apo kalakay iti ginatang ko nga pandesal. Saanin nga iso? Balikta din nga sitwasyon. Nupay kasta nagari ti ragsak kanyak. Iti makitak nga panpanangan ni Lolo. Iti pandesal, ken ti tinemplak a kape, manong Robert. Naglabas pa digiti aldaw. Wen paghayam ko. Nagbalinen nga iso di pagsapulak ti kaadak kada iti minatayan. Babaen iti pannakayemplyo kiti agpaspasugal ako nada. Saan metten nga paralako ti ubrak kada iti agundaway. Nudiket siya kon ti makuna nga kweme. Wen no mangimaton iti sugalan. Mangkita kada iti pusta. Mangkita ti legalidad ti panaggaayam wenno panagsusugal. Pagayam ko. Nagbalin ako niya asintado nga mangsipot iti pintada ako nada. Panagsupli. Kastamet ten ti panang porsyento kaditi mga abak. Tapno da sumrek atong. Wen manong Robert. Daytoyen ti nakaigamira ka trabaho. Daytoyen ti mamapataudak ti wenno pangsapulak. Idagserbi kada kami. Kini Lolo Sebio. Agingga pagayam ko nga naamamok ti hushusto nga manager ti panagpasugal. Nagustuhan na kano ti abilidad ko iti biyang ti lamisaan. Ket iti maysa nga sardam, bipsakbay nga mangrugi ti panagsusugal. Inayabanak ti makannawan na iti lugan nga simmangpet. Kasarita na kang ni boss. Kinunana. Naglukat ti tawa ti ridaw ket ti boss a talaga. Ti ari ti atong pagayam ko. Naimbag nga rabiim sir. Nagdaydayawak. Kastamit kin ka. Ano tayo tinagan mo? Lidor, sir. Lidor vino, ti usus to anagan ko. Manibo dita. Maudin niya rabi iti deti nga pagsusugalan, ha? Apay, sir. Ikatindak ka di. Nagdanagak manong Robert. Saan ngem jakong kaya tamapuyat ka? Inyangaw na sa nagkatawa. Anya nga sir. Umay kanto into nubigat iti sentro, ha? At dati nalimid nga pagsusugalan nga siyak ti mang finance. Kaadwan ka digiti umay magisugal ket digiti tricycle driver. Driver digiti pampasada nga jeep. Kaya dumit digiti babaknang. Aglalo ti aldaw ti Sabado ken Domingo. Kahit kung nga sikat ti mangimatun sa jay kaputan nakitak ti abilidad mo.
Sa dinno di sentro, sir. Saan mo nga damaging kanyak no sa dinno? Ipatuldon to keng kanibadong. Dagasin na kanto ni Badong iti balayo kiti pan nakasadyay. Mangrugi ti sugal, nagbetan ti alas 9 wenno alas 10. No daduma na sapsapa. So nga alas 8 rumbing nga dakan sadyay. Wenggayang Badong, saan mo napagdyutyen? Ited mo ti kwartana ta agawi din tapno saan nga puyat. Naumayin to no bigat. Mandar ti boss. Inikanak ni Badong ti 5 pesos pagayam ko. Anyan nga liduok ko nga nangawat iti 5 pesos. Adaman nin yuragak. Para iti kaldo ni Ludo. Kinunak. O sige. Agawid kan. Agawid kan ti tunubigato may nakaalan ni Badong. Kitipan na kay ti pagkwemyam nga pagsusugalan. Ngem masapul nga saan mo nga iwarwaras no sa dinno di nga lugar. Pilyem di giti pangitidamit informasyon. No saan na nga amo ti agsugal, saan mo nga ibagbaga no sa dinno. Ngem no ammom asugador, ibagam no sa dinno di lugar. Mawatam. Balikas ti boss. Uwen sir, mawatak. O sige, agawid kan. Enrikep nanti tawa ti lugan. Dito'y nga binilin nak ni Badong. Sa bayam tagdigos into nubigat lidora. Masapul nga 7:30 nakadigos kan. Sangwanan ti alas 8 ada ko namang dagas king ka. Abutin ta ti alas 8. Iti lugar nga pangipanak king ka. Mawatam. Balikas met ni Badong nga kaslay sumit tin ti amo wen nubus nga mangbilbilin kanya. Wen mano mapanak nga ruden. Nagawi da ka na sapa awang nga tapay alas 7 ti rabi pagayam ko. Idi makadano na kiti balay agtutugaw pa'y laing ti apo kalakay. Apay nga nagsubli ka. Di na tayo napanggamanin nagbantay iti pasugalan. Kinunana. Pinagawid nak ti amo lulo. Ada kanu sa baling ited na kanya katrabaho into nabigat. Sapay kumaapok ta saanin nga pasugalan. Delikado ti kang kanayon nga kaadam ka di pagsusugalan. Adda di kiti agririri. Adda di kiti agtiliw no daduma. Ang iyong pagkaamok nga konektado ka diti otoridad ti pagpapaya mapagsusugalan. Kinunana. Imisema ket kinunak. Maturog takit din lolo. Kit masapadak nga dagasin into nubigat. Sige. Umunakan ta. Mapanak tulat ta ni tiddak. Napanak nga ro diti. Makuna nga silid ko no pay awan rikip na. Kurtina laeng iti manglingid kanyak. No adda iti papag ko akawayan. Manong Robert. Kabigatan na kabsat, umiso nga oras, ididagasin nak ni Manong Badong. Wen, dinagas na ka naglugan iti motorsiklo kiti lubon na. Napan kang rumingaro iti sentro. Inpan na kiti maysa nga dakkel ngem daan na balay. Nalaway ti baba. Abay latta ti dakkel kalsada. Ngem iti sikig na kabsat adu di kiti muyong. Nga dito'y makitam nga daladal wenno parkingan digiti luglugan. Madamdama pa'y kabsat inyam amuna kiti agbanbantay ni Lidor Vino. Iso ti inbaon ni boss nga mangimaton dito'y. Iso ti agkweme. Iso ti mangurnos iti paayayam. So nga duwa kayong tagkadwa dito'y. Kinunana iti parabantay. O, Lidor. Nangangka ka din. Saan pa'y nagkapiak laing itay? Narwamak ngaminan nga saan namang mangan nga masapa. Ngim no kaso nga oras, sundipan nangang ko. Kinunak. O sige, pag-iso. Ada tinaluton niya. Bueno, nalpas nga luton niya nagatang. Nga iso ti
pamigat. Inawis na kiti likod, at na nalinungan nga ayan tigiti inumin na danom. Kastamit din lunglungan iti kusina pagayam ko. Linukatan na digiti nakatako bado amalukong. Anyan pagayam ko ta, paksiw akar ti baka. Kinadadwa nga inapuy ti abay na. Oh, dito hindi pamigat ta. Sige mangantan. Amangan no sumangpetin digiti umayag ka ayam ket. Mabutan da amang mangan tapay laeng. Nangan kami nga rod. Kasla akla na bisinan ngamin. Nabayagen nga jak nakaraman. Idi paksiw baka Manong Robert. Agalas 10 pasado iti bigat. Idi marugyanen ti sugal pagayam ko. Husto tinagbalin nga balikas kanyak ti boss. Tricycle drivers, pakiramanan digiti pampasada nga jeep. Ti adda sadyay. Malasin mo latta gaputa. Iyukom ti arwat da. Adda digiti markana nga tuda. Juda. Ken sabsabadi pay. At damit digiti babak nang umay nga magiayayam. Kabsat ko nagbalin nga napigsa ti sugal. Ngamin no adda digiti maatiw nga maabak nga tricycle driver. Saldaen pay ti agpasugal ti tricycle na. Oray laeng ti rehistro ti pakitam wenno prangkesa ti tricycle mabalinin. Yawid nan tumit laeng ti tricycle. Ngem no agpakaluko ti boss, alaen na ti lugan, oray no awan ti papel na. Ket maibati ti ayan ti nasa nga pagsusugalan. Idi manariman ti sugal pagayam ko no jak mariro iti kwenta. Nasuro ka sa nga gaso taribo ti kwarta nga agires wenno kwarta digiti agsusugal. Ti wenno ti atiddo ka pa nagsusugal, dakdakkel met kita. Dagiti agpasugal gapu iti panagsubli-subli ti kwarta, ket mapan ti kwarta iti patong wenno tong nga kunada. Malpas ti sugal wenno nalpas ti sugal, agarup alas 5 niti malem pagayam ko. Adun digiti aglinglingit, kumarkarmay alingit. Adun digiti agam ammusay. Adda makitam nga agdudukot, adda makitam nga maaburrido, gapoy iti pan nakaabak. Adumet di maragragsakan nga iti paiket din sango ti pagsusugalan, nagpaaladan iti mainom ken pulutan. Wen kamsat, kasta iti sitwasyon iti dedi damok nga panagkweme iti nasao nga pagsusugalan. Iti maitedda ti porsyento. Ngamin sa anin pagayam ko nga inaldawan no diket porsyenton ti pagsasaritaan. Nakaporsyento akiti dedi agundaway ti dandani sa nga 1,000 a pisos. Banag kabsat ko nga kasla bimsog a pilat ti pitahak ka. Sumaruno nga aldaw, pagayam ko. Addak manen iti pagsusugalan. Mangrugrugin ti sugal kabsat ko idi adda aguni. Ngano ko adya kagriro ket naka megapon. Ket kastoy ti balikas. Da kayo nga adda ti oneg deta nga balay. Awan ti agganda ta dakes. Polis kami. Napalawlawan da kayon. Awan ti agganda ti didakes. Saan kami abumde nga mangpaputok ka na kayo? No adda ti aglibas wenno lumaban ka na kami. Nagsiddukerak pagayam ko. Pulis. Raoten da ti ayan ko nga pagsusugalan. Sigurado lakit di Manong Robert nga mara may saak ka di mapusasan ket maipan iti pagbaludan.
Imay ti kadwak ng agbanbantay ket kinunana. Saan ka madanagan? Ada koneksyon ni boss dita. Sigurado nga kahit dalaeng ti agpakaam mo. Amanganta, na-delay, ti para kadakwada. Kinunana nga agkat-katawa. Ngem digiti, imay nakisugal, maaburrido dan ngem didaam mo no sa dinno ti papananda. Rimwar kami ti likod ket inamang mi ti panakakusina. Ti pangpanganam mi. Nagtugaw kami ang natalingin-ngin. E di simrek digiti pulis, adu digiti nagamatanda ngem addalat ta digiti nakataray. Agingga nga imay digiti ayan mi ket tinusasan da kami met. Manong Robert. Wen kabsat ko. Damo kidi ti mapusasan ken maipan iti pagbaludan. Papagayam sa tayo nga may lipas nga ibasa diti surat nga nakaipalaunan ti pagkasaritaan ti biyag ni pagayam tayo Lidor Vino. Padaanan yun tunubigat ti may ikatlo na paset ti pakasaritaan ti biyag ni Lidor. Anya ti gasat na iti pan nakaibalod na. Mataginayon ka diti pagsapulan na iti pagsusugalan. Dagiti naganak ken kuana kumustada. Padaanan nyo ti sungbat dito nga saludsod iti deti nga pakasaritaan. Dito nga ruden nga ti maminsan payagundaway irekep tayo ti programa Tina Palabas. Dahito ti bagayam yo ni Robert de la Cruz. Kinadwak ni SK Chairman Maki Paulino Agustin iti Technical Control. Ibati minten na talinay nga malim ti Lunes tayo amin sa pada papagayam kinagyaman kami tingkay pa nagbuya ken pa nagdingig iti programa Tina Palabas. Tina Palabas. Namulit ti agdama bawen tina palabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tina Palabas.